te marae. Reo Tahiti a tai a piti. I te mātāmua i te ārea matahiti 1000, i te mātāmua e marae te pū tāʻatiraʻa tōtiare e poritita nō te nūnaʻa Pōrīnetia. I reira, e ʻāmui te mau hui ariʻi e te nūnaʻa nō te haʻamori i te Atua, nō te faʻaoti i te tamaʻi, ʻaore rā i te hau. E pū mana atoʻa teie mau vāhi. E fano atu te mau taʻata nō te heheu i te ara e hoʻi mai ai i ʻō nei. Nō reira, e parahi te nūnaʻa Pōrīnetia i roto i te mau motu nō Moana Nui. I te tau tahito, e piʻihia teie fenua te Moana Nui o Hiva. Tau 1000 matahiti. ʻO Havaiʻi, ʻo Raʻiātea i teie nei, te pū o teie porotoru Pōrīnetia. Te porotoru Pōrīnetia ʻo Vaihī i te pae ʻapatoʻerau, ʻo Aotearoa i te pae ʻapatoʻa, e ʻo Rapa Nui i te pae hitiraʻa o te rā. ʻO te marae Taputapuātea te pū o teie porotoru Pōrīnetia. I reira, ʻua fā mai te iho taʻata e te iho tumu o Pōrīnetia. Te marae Taputapuātea i ʻŌpoa i Raʻiātea. E marae te pū o te nūnaʻa Pōrīnetia. Te marae mātāmua i Pōrīnetia. I te mātāmua ʻua fā mai te nūnaʻa Pōrīnetia i ʻō nei, e haʻamorihia te atua Taʻaroa Nui i mua ra e i muri aʻe. I tāna tamaroa ʻo te atua ʻo Oro, te atua o te tamaʻi e o te hau. I mua teie marae tē vai ra te ava moʻa, e ʻāmui te hui ariʻi o te porotoru Pōrīnetia i teie vāhi. E haere mai nā Rarotonga, nā Aotearoa, nā Vaihī, e tē vai atu ra. E haere atoʻa mai rātou nō te ʻite i te mana o Taputapuātea. Teie te marae te nati i te mau motu atoʻa o te porotoru Pōrīnetia. ʻIa fano atu rātou, e ʻāfaʻi atu rātou hōʻē ʻōfaʻi o te marae Taputapuātea nō te hāmani i te marae atu ra. I teie mahana, tē vai ra te marae o Taputapuātea i Fakarava, i Rarotonga, i Tahiti, i Pire, i Itiaʻa, i Punaʻauia, i Moʻorea, i Papetōʻai, i Tupuaʻi, i Vaihī, e i Aotearoa. Te feʻe. E hōhoʻa o te hanahana i te iho o te feʻe. ʻO Havaiʻi te pū, te upoʻo o te feʻe i roto i teie porotoru Pōrīnetia. E piti iʻoa tō teie feʻe, te taumata feʻe e te tumu raʻi fenua. E huti te ʻaveʻave o te feʻe i te ara nō te vaʻa i roto i te Moana Nui a Hiva. E tū teie ara i te ara fetiʻa i roto i te raʻi. E te hau, te mataʻi, e te hoeraʻa, te hoʻo o te feʻe. E haʻamata te ʻare o te moana, tāʻura o te miti i te ʻōpani i te rātere e rave i teie hoʻo. Te mau taʻata anaʻe tei tere atu e teie hoʻo i muri aʻe i tō rātou tāpaeraʻa, ʻia hoʻi mai rātou i tō rātou fenua ʻo Havaiʻi. ʻO te feʻe te tīaʻi o te Moana Nui a Hiva. Te tuhaʻa o te marae. ʻUa patuhia te marae, te tahua paepae. Te patu. Te ʻahu e rau tahua. Te unu i te ʻū ʻuraʻura nō te tāura, te ʻōfaʻi tiʻa, te fata rau nō te hotu a te Atua. E hāmanihia te marae i pihihia i te miti ʻaore rā i roto i te faʻa, i te vāhi manamana. E mea tapu teie vāhi, e haere atu tātou i ʻō nō te haʻamori i te Atua e nō te faʻaturuma. E nehenehe e ʻāfaʻi i te hotu ʻaore rā i te tiare nā te Atua. ʻOia mau, e tiʻa ʻia faʻaturahia teie vāhi e ʻia mū. Te toʻo, te fare tūpāpaʻu, te fare vaʻa a te Atua, te fare ʻia manaha. E piti tuhaʻa tō te marae, te ʻahu e te tahua pēpē. ʻA tahi te ʻahu, tē vai ra te fata i niʻa i te ʻahu, e hāmanihia te tahua rahi pua miti paʻari o te toʻa i muri i te tahua pēpē. Tē vai pinepine ra te tumu ora o tei haʻamanaʻo i te ʻāʻai i te mātāmua ra. E tuhaʻa tapu roa aʻe teie o te marae. I niʻa i teie ʻahu, e tuʻuhia te hōhoʻa o te Atua i niʻa i te toʻo. E pārahi ana e te hui ariʻi e te tahua pure i niʻa i te ʻahu. E faʻaʻite te mau ʻōfaʻi tiʻa i te mau atua ʻaore rā te tiʻaraʻa o te taʻata i roto i te fētiʻi. E faʻaʻite atoʻa te ʻōfaʻi i te pū nō te tama fā mātāmua e te mau ʻōfaʻi nō te tama teina, e te ʻōfaʻi taʻa ʻē, te ʻōfaʻi tūturi, te pārahiraʻa o te hui ariʻi. ʻA piti te tahua pēpē. E faʻaʻite mai te ʻōfaʻi tiʻa i te tahua pēpē e i te ʻahu. E hōhoʻa te unu nō te Atua, e penihia teie i te ʻū ʻuraʻura ʻaore rā i te ʻū ʻauro. E ʻāfaʻihia te ʻō i niʻa i te fata o te ʻahu. Te ʻahu te nātiraʻa o te mau tupuna, te unu te nātiraʻa i te mau atua. I teie mahana ā, e mea roʻonui atoʻa te marae o Taputaʻātea, nō te mea ʻua tāpurahia ʻoia i te UNESCO i te matahiti 2017. Te marae Manunu i Maeva i Huahine. I te hōhoʻa mātāmua e mātaʻitaʻihia te fare pōteʻe nainai tei patuhia i te pahu tapu. I muri iho e mātaʻitaʻihia te ʻōfaʻi tiʻa e te ʻahu. E teie te marae ʻutuāfare nō Maeva i Huahine Nui. E haʻamori te taʻata i te atua ʻo Tāne e i muri aʻe i te atua ʻo ʻOro. ʻO Maeva te ʻoire pū mātāmua o te motu nō Huahine. Teie marae tei mua i te miti roto ʻo Fauna Nui e i muri te mouʻa Matairea. Teie marae nō Fare Roʻi, te marae nō Fare Tai e te mau marae tupuna i te mataʻeinaʻa nō Fare Toʻu. E ʻaʻu te marae Vaiʻotoha i te marae ʻo Porapora e tōna ariʻi tei amo i te marotea. Tē vai atoʻa ra te marae Rauhuru, e marae tupuna ʻo tē faʻaʻite mai ʻoia i te hōhoʻa o te vaʻa i niʻa i te ʻōfaʻi. Te marae Anini i Parea i Huahine. Tē vai ra te marae Anini i roto i te tāpū fenua ariʻi. E faʻatupuhia te mau tapu faʻaʻite o te atua ʻo Oro i reira. ʻUa hāmanihia nō te tamaroa o te ariʻi Huahine, ʻo Taʻaroa Ariʻi i te hopeʻa o te tenere 18. Tē vai ra rave rahi marae, te marae o te fenua, te marae tupuna, te marae o te fētiʻi, te marae o te hui ariʻi, te marae o te rimaʻī, te marae o te taʻata ravaʻai, te marae o te taʻata hāmani i te vaʻa, e tē vai atu ra. E mea tāfafa ē te marae tupuna nō te ʻutuāfare, nō rātou pāʻatoʻa te marae tupuna. ʻUa piʻihia te mau marae i te iʻoa o te tupuna. Nō reira, ʻua faʻaʻite te mero o te marae i tō rātou ihotumu e tō rātou tāpū fenua. Te marae i te faʻaʻiti i Papenoʻo i Tahiti, te marae Nuʻutere i Vairaʻo i Tahiti iti. Te marae a Rahurahu i Paea i Tahiti. E mea nehenehe ē teie marae i Tahiti, ʻua faʻaʻāpīhia i te matahiti 1943, i muri iho i te heiva e ʻori te taʻata ʻori maitaʻi ē i ʻō. E mea manamana teie vāhi i te tomoraʻa e fārereihia te tiki, e fāriʻi mai ʻoia i te taʻata. E mea ruperupe te mouʻa e te nātura, tei piʻihia te faʻatura, te here e te tāmarū. I te mātāmua, ʻua piʻihia teie marae Tūmatamatahia. Terā rā, ʻua tamaʻi te ʻaito o te ariʻi, Tūmataʻira e Tutuaiaro. E mea fifi roa teie tāputō e te maororaʻa i te toparaʻa o te rā. ʻUa māʻoahia Tūtamaʻira e te ʻōmore, ʻua tuʻuhia tōna tino i roto i te ahi mā, ʻua pūʻohuhia teie i roto i te rauʻere ʻo Auti. I muri aʻe e piti mahana, e piti pō, e toe noa te ʻārahu. ʻUa parau te ariʻi i terā mahana, mai i teie nei, eʻita e piʻi faʻahouhia te marae Tūmatamatahia, terā rā ʻo te marae a Rahurahu e ʻa hiti ē ʻa tau noa atu. Te marae i Rarotonga. E te Poʻaki o Rae, e marae o te tupuna i te motu Aitutaki. E te Pokatai, e marae o te ariʻi Takitumu i te motu Rarotonga. Faʻatura hōhoʻa ʻo Kotoba, www.kotoba.ch, copyright Christine Finker.